Shalom. Teˇ g'aˇ le le, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˍ hk'a biˇ g'a piˇ-oˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'aw April ha pa 20 nyi, shinˉ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve shinˉ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ co ha caˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 22 hpehꞈ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 15 ka naˉ 22. Aˍdanˍ awˬ hk'aw lo chaw hk'a peu-eˬ suh ve hk'e, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw hk'a peu-eˬ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. K'awꞈ teꞈ tu la ve shaˉ hkiˆ maˍ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ laiˉ maˬ laiˉ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Yonˍ leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, teˇ maˬ le le kaꞈ a shu yawˇ yonˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ neˇ daꞈ jaˇ, ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ mawˬ daꞈ chehˇ ve Buddha hpaˍ shaˍ yaˇ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, yawˇ hui teˇ hpaˍ chi a, yawˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ paˍ cawˬ ve tehꞈ yawˇ hui maˇ yonˍ. Yawˇ hui Gawˇdaˍmaˆ G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve, yawˇ hui ve hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, yawˇ maˍ laˇ ve hpaꞈ teˇ hpaˍ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, lehˬ G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha maˍ laˇ ve hk'aˇ suh ce ka k'o ce ka leh g'a ponˬ ve yoˬ. Ceh tiˉ yawˇ hui shawˍ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, htaiˍ hk'awꞈ paˍ htaꞈ yonˍ ve, htaiˍ hk'awꞈ paˍ htaꞈ dawˇ law ve, htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ hpehꞈ ve, ce liˇ ka liˇ aꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ. Awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ yonˍ leh peun leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi ma k'awˇ ma awˬ hk'aw lo le 2.4 billion le, 2400 billion hk'a gaˬ, laˬ g'aˇ hk'a gaˬ cawˬ ve, 2400 laˬ g'aˇ cawˬ ve le. Chi ma ma ngaˬ hui cawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ca shawˍ k'o, 100 pun k'o 30 pun naˉ, 30% Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ taˍ ve, miˬguiˬ yaˇ chi ma ma chaw shehˆ g'aˇ k'o teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Hkriꞈ yaˇ te taˍ ve pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yonˍ ve te ve k'oˆ ve chi ve a, maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ maˇ heˆ. Chaw chi ma ma k'awˇ, chi ma k'awˇ ma yonˍ leh g'aꞈ te chehˇ ve chi awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve yonˍ ve yonˍ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 15, 22 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Aˍdanˍ awˬ hk'aw lo chaw hk'a peu-eˬ suh ve hk'e, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw hk'a peu-eˬ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. K'awꞈ teꞈ chehˇ-a ve shaˉ hkiˆ kaꞈ ngaˬ hui g'a maˍ piˇ tuˬ ve awˬ lawn yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˇ ve teˇ tawn lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ maˇ g'a suh k'oˆ ve hk'e, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la taˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ maˇ g'a suh k'oˆ ve chi, Yoˇhanˬ liꞈ 11 ka naˉ 25, 26 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi htaˇ, Yoˇhanˬ 11, 43, 44 awˬ hk'aw lo Laˍzaˍruˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Suh ve tiˉ maˇ heˆ, tuˍ hpfuh hk'aw lo tuˍ-a ve kaꞈ awˇ nyi gaˬ-oˬ ve mehˍ le. Keu g'aꞈ keu la-oˬ, keu-oˬ naˉ yaꞈ nyi k'ai nuˬ la tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ ve, Maˍkuˆ liꞈ 5, 42 leh 43 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, bon yehˬ awˬ hoˉ Yaˍiˉruˆ k'oˆ ve yaˇ miˇ naˬ ve aꞈ gu na laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ ca lawˬ la ve pa taw Yeˍsuˆ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, maˇ gaˬ sheˍ, aˉ hk'aw maˇ gaˬ sheˍ, suh-oˬ k'oˆ ve, nawˬ yaˇ suh-oˬ, shaˍ laꞈ taˇ shoˍ shaꞈ piˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, yawˇ maˇ suh k'oˆ ve, zuhꞈ muiˉ k'a ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ loꞈ-e leh yaˇ miˇ ehˉ chi htaꞈ, Yaˍiˉruˆ yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ ve chi teˇ suh geh sheˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 7, 11, 15 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Naˍiˉnaˆ venˇ hk'aw lo chehˇ ve mehˇchawˇma ve yaˇ paˍ suh leh ca taˆ tuˬ tuˬ awˬ pon taˆ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi htawˇ-a leh jehˇ sheˍ ve, yaˇ paˍ oˇ ve k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi teˇ g'aˇ k'o chaw tuˍ hpfuh k'ai chehˇ ve, teˇ g'aˇ k'o suh geh ve, teˇ g'aˇ k'o chaw tuˍ hpfuh taˆ k'ai chehˇ ve, teˇ g'aˇ k'o tuˍ hpfuh tuˍ-a ve awˇ nyi gaˬ-oˬ ve, chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ taˍ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o nyi maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ g'a mawˬ ve chaw maˇ cawˬ leh laˇ k'o, cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ mawˬ ve k'oˆ ve chaw a shu kaꞈ mawˬ ve maˇ heˆ. Maw piˇ htaˇ g'a mawˬ ve, maˍ laˇ htaˇ g'a mawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw g'a mawˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 29 awˬ hk'aw lo Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ chaw tuˍ hpfuh lo k'ai ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ naꞈ maˇ hawˉ ca shehˍ piˇ tuˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ ve shiˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tuˍ piˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a te piˇ-a pa taw, nyi ma maˇ sha leh awˬ hk'aw leh, shinˉ nyi teˇ nyi tiˉ hkanˍ sheˍ pa taw, naꞈ maˇ hawˉ shehˍ piˇ tuˬ te ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ yawˇ awˬ to g'a mawˬ taˉ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 24, 34 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ kaꞈ g'a mawˬ ve, Luˉkaꞈ liꞈ 24, 15 awˬ hk'aw lo eˇ mawꞈ hk'aˇ lo k'ai chehˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ ve, Yoˇhanˬ liꞈ 20, 24, 29 awˬ hk'aw lo Htoˉmaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ sheh hk'aw htawˇ nyi tuˬ nyi kuˉ aꞈ geh juˇ aꞈ ve nyi tuˬ awˬ pon maˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 15 suhˍ leh 8 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ kaꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, Yoˇhanˬ liꞈ 29 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to maw piˇ leh g'a mawˬ ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 21, teˇ ka naˉ te te 14 awˬ hk'aw lo ngaˇ ca chehˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ teꞈ la ve, teꞈ tu la peuˬ ve htaꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ maw laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ k'oˆ ve chi awˬ, yawˇ hpeuꞈ maw piˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo bvuhꞈ tawˆ taˍ laˇ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ la ve yoˬ. K'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve yoˬ. G'a mawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve k'oˆ ve shaˉ hkiˆ htaꞈ hk'a tawˍ lehˆ g'a k'awꞈ mawˬ ve naˍ baꞈ shehˆ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'a leh, aˬ htoꞈ ma le k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpeh yuˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ, yawˇ ve tcuh yaˇ 11 g'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ hpaw hpaw mehˉ mehˉ te peuˬ ve, hpaw mehˉ peuˬ ve, yawˇ awˬ paˇ lo Maˍriˆ hui, Maˍgaˍdaˍlaˆ hui, yaˇ miˇ ma teˇ moˍ ceh tiˉ cawˬ-a ve mehˍ le. Yoˇhanˬ k'oˆ ve teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ paˇ awˬ laꞈ g'awˇ maˇ heˆ chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ chehˇ-a ve hk'a peu-eˬ hpaw-e ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ teˇ hpaˍ chi kawˆ jaˇ leh yehˬ miˉ dawˆ hoˆ leh taꞈ iˉ chehˇ-a ve Yuˇdaꞈ chaw kawˆ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ yawˇ hui k'awꞈ maw piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Kawˆ ve k'oˆ ve nyi ma maˇ cawˬ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ bon yehˬ lo, bon yehˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve awˬ lawn, yawˇ Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve awˬ lawn bon k'awꞈ maˍ ve. Chi pa taw Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ tiˍ taˍ, Yoˇhanˬ leh Peˍtruˆ htaꞈ hpeh tiꞈ taˍ leh, chaw chi ve awˬ lawn maˇ heˆ ve nawˬ taˇ k'oˆ taˇ maˍ k'oˆ leh, nyiˇ g'aˇ hteꞈ nyiˇ ve htawnˍ hk'aw hpeh keu piˇ ve, jawꞈ hpehˇ piˇ kaꞈ maˇ na. Ngaˬ hui lehˬ g'a mawˬ ve, g'a shiˍ ve, g'a kaˇ ve kaꞈ maˇ hto maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, yawˇ bon g'aˇ hteꞈ maˍ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve, hto ca htaˍ maˇ g'a. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo maˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Maˇ cawˇ daꞈ tuˬ te leh, Saˍteˍhpanˍ htaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ ve teˇ nyi aꞈ te leh, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ piˇ ve. Hk'e kaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi maˇ baˬ le. Hk'aˬ hpawehˇ k'oˆ hk'aˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ k'ai ve pa taw, hk'aˬ geh k'oˆ hk'aˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ maˇ la ve tcuh yaˇ liꞈ hk'aw ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve. Hk'oˆ Hkriꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, venˇ hkanˍ suh ve yoˬ. Suh kaꞈ yaˍ piˇ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, a shu yawˇ ve a shaꞈ kaꞈ tanˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ tanˇ leh hkanˍ suh haˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve maˇ cawˬ k'o, maˇ mawˬ k'o, chaw chi teˇ hpaˍ hkanˍ suh haˆ tuˬ laˇ, chi hk'e ceh te haˆ tuˬ laˇ. Maˇ te haˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ tehˬ awˬ na k'awꞈ teꞈ la ve k'oˆ ve chi, hk'a dehꞈ mawˬ leh hk'a dehꞈ shiˍ leh hk'a dehꞈ yonˍ leh a shaꞈ tanˇ g'a ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve hk'e, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yoˬ law k'o, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'awꞈ pa leh le, a shaꞈ suh tanˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ k'ai taˍ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, mvuhˇ leh miˬ leh k'ai ve k'oˆ ve chaw te te leh, Yuˇroˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ k'ai ve, Roˉmaꞈ chaw geh gaˬ ve Laˍtinˍ te ve, te k'o Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ k'awꞈ gaˬ te te k'o, ngaˬ hui geh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo k'awꞈ gaˬ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh kaꞈ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ gaˬ la leh, yaꞈ nyi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ chi ma k'awˇ ma cawˬ la ve, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve ciˇ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve shaˉ hkiˆ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve maˇ cawˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ chi teˇ hpaˍ maˇ mawˬ, maˇ cawˬ, maˇ cawˬ, Hkriꞈ yaˇ maˇ cawˬ. Bon maˍ ve kaꞈ a hk'e le yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu chi kaꞈ a hk'e le yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ. Bon yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve yoˬ. Bon yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve a caˉ daꞈ ve teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ maˇ teꞈ tu la k'o, yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui bon yehˬ cawˬ ve, liꞈ hpu cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ cawˬ ve le, G'uiˬsha ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve cawˬ ve, bon maˍ chehˇ ve cawˬ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve cawˬ ve pa taw, chi hk'a peu-eˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ k'oˆ ve chi shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi Aˍdanˍ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ suh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a peu-eˬ k'awꞈ teꞈ la ve k'oˆ ve chi shaˉ hkiˆ chi ve aˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo g'a hpeuꞈ maw piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ la ve k'oˆ ve chaw daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'a hpeuꞈ maw piˇ ve. A tiˉ awˬ venˇ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve cawˇ daꞈ puiˉ jaˇ ve, haꞈ daꞈ puiˉ jaˇ ve, ga daꞈ puiˉ jaˇ ve pa taw, hto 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 chi hk'e ceh ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve hk'aˇ suh suh g'aꞈ te ve Hkriꞈ yaˇ chi teˇ hpaˍ tehꞈ k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve. Ngaˬ hui kaꞈ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ yaw laˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve hkawˇ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ leh yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ ve, yawˇ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e te hpehꞈ chehˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ aˉ ve hk'e, nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ yoˬ, nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ k'oˆ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ htaˇ hehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve shaˉ hkiˆ tawˆ la tuˬ yoˬ. Nawˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ mehˆ hpfuhˇ teˇ paˉ htaꞈ la teˇ paˉ hk'oˆ, canˇ paˍ awˬ meuꞈ k'o awˬ caˍ piˇ, iˉ kaˆ shiˉ k'o taw piˇ k'oˆ ve, canˇ paˍ htaꞈ haꞈ ve maˍ g'a k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ ve shaˉ hkiˆ hk'a tawˍ leh ngaˬ hui hpeuꞈ maw piˇ g'a tuˬ yoˬ. I jaˇ ve chaw htaꞈ te piˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, i jaˇ ve chaw htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a dehꞈ ga piˇ te piˇ htaˇ hehꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi Hkriꞈ yaˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ maˍ piˇ chehˇ ve hpehꞈ la ve. Leuˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chi hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ maˇ hpaˆ maˇ geuˆ te leh vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ taˇ g'a ve maˍ toˉ raꞈ hpehꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ piˇ g'a ve leuˉ leh tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 2:20 awˬ hk'aw lo, ngaˬ Pawˇluꞈ suh peuˬ chi beuꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ awˬ hk'aw teꞈ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ ve teꞈ tu la peuˬ ve shaˉ hkiˆ k'oˆ ve htaꞈ maˍ tuˬ lehˬ, ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le hpehꞈ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ a ve chi ve htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ aw laˇ? Teꞈ chehˇ a ve shaˉ hkiˆ daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ cuˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ awˬ hk'aw teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hoˆ beh taˍ ve hk'e, nawˬ ve kanˇ paˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon anˇ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ kaꞈ hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh ve, chaw yaˇ lehˬ suh a k'o peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nawˬ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ tcuh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la tcuh leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha geh teˇ geh uˉ peunˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha laꞈ sha paˉ lo chehˇ taˍ leh, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve Yaˇ hpu G'uiˬsha, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ laiˉ moˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve pawehˇ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, pawehˇ htaꞈ te ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le ve bon lawˬ hkawˇ, bon maˍ hkawˇ, chiˇ mvuh hkawˇ, lawˬ hkawˇ hkawˇ, chiˇ aꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ yuˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Bon hkawˇ g'a maˍ tuˬ ve nawˬ hui tcuh yaˇ caˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ g'a yaw g'a maˍ g'a sheˆ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ kaˬ lo chehˇ kaꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha na yuˬ laˇ leh, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ htaˇ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ htaˇ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon te laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi teˇ g'aˇ htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˆ kuˆ nyi yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aw lo awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ to chehˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Nyi ma dawˇ sha tcuh laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haꞈ naˬ gawˬ dawˇ haˍ ve chaw nawˬ geh bon lawˬ htaˇ naˬ ve teˇ hpaˍ na-e la leh dawˇ haˍ ve teˇ hpaˍ dawˇ sha la tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ hk'aw jaw k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh teˇ nyi ma G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ G'uiˬsha geh jiˇ laˬ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la biˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Naˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ sheˍ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ mawˬ pui tuˬ, te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ cawˬ k'ai leh, teˇ g'aˇ tuˬ po G'uiˬsha a loˍ miˬguiˬ hk'aw lo piˇ laˇ tuˬ po ngaˬ teˇ g'aˇ tuˬ, naˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, naˬ ve naˍ pawˆ htaꞈ hpaw laˇ sheˍ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ pui tuˬ, nawˬ tawˇ nuˇ leh yawˇ laˇ ve tawˇ htaꞈ kaˇ peuˬ ve hk'e, teˇ g'aˇ tuˬ po G'uiˬsha a loˍ miˬguiˬ hk'aw lo piˇ laˇ tuˬ po ngaˬ teˇ g'aˇ tuˬ, naˬ ve naˍ pawˆ htaꞈ hpaw laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, hui chiˇ mvuh pui tuˬ, nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw geh lo ha lehˬ bon hkawˇ maˇ piˇ tuˬ k'o, G'uiˬsha a loˍ miˬguiˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ pon ngaˬ te g'a tuˬ, ngaˬ ve mawꞈ k'aw htaꞈ hpaw laˇ sheˍ.